Dyma'r myfyrdod ar gyfer Hydref y 9fed. Bendithiau'n hoedfa bydd yn bresenoldeb cariadlon yn ein plith, wrth i ni atgyfnerthu'n gilydd a moli dy enw sanctaidd. Amen. Mi dethol rhai adnodau allan o lythyr cyntaf Ioan y 4 bennod. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd, am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Dduw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Dduw chwaith, a mae cariad ydyw Dduw. Dyma sut wnaeth Dduw ddangos ei gariad ato ni, anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Dduw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Di ni'n caru'n gilydd am ei fod wedi'n caru ni gyntaf. Pwy bynnag sy'n dweud ei fod yn caru Dduw, ac eto ar yr un pryd yn casau brawd neu chwaer, mae'n dweud celwydd. Os ydy'r rhywun ddim yn gallu caru Cristion arall, mae'n ei weld. Sut mae'n gallu caru'r Dduw dydy erioed wedi'i weld? Dyma'r gorchymyn mae Dduw wedi roi i ni. Rhaid i'r sawl sy'n ei garu ei gyd Gristnogion hefyd. Wel, wy'n troi o y llythyr cyntaf Ioan i Colosiaid, pennod 3, 4 adnod ar 10. A neges yn mynd i'r un cyfeiriad i ni wedi cael myfyrdod ar gobaith ac ar ffydd. A mae'n amlwg bod cariad yn ganolog heddiw. Dyma'r adnod, am ben hyn oll, Gwisgwch Gariad, yr hwn yw'r rhwymyn perffeithrwydd. Y cyfeithiad yn y New English Bible yw, to crown all, there must be love, to bind all together and complete the whole. Gyda chymal yn unig o'r adnod mae anelo ni nawr. There must be love, mae'n rhaid wrth gariad. Dyma un o eiriau mawr y ffydd Gristnogol, cariad. Yn wir, hwn yw o mwyaf, medda'r apostol Paul. Ond oni diwn air a gamddefnyddiwyd gennym ni. I ni wedi gamddefnyddio i'r fath raddau, fel i ni golli ei wir ystyr. Enghraifft, ewch chi falle at y check-out yn y siop, a bydd y fenyw yn gweithio chi, yes love, golygu dim. Defnyddiwn y gair mor ddifeddwl fel nad ydym yn bellach yn siŵr ohono. Pan ysgrifennwyd y Testament Newydd am y tro cyntaf, bydd cryn broblem sut i roi lawr yr hyn o olygau Iesu Grist wrth gariad. Roedd 3 gair groeg i gael. Trio un na'n un ar tro, ac felly gyda'r ail a'r trydydd, a bydd rhaid bathu gair newydd i fynegu cariad Crist. Bellach ceir 4 gair am gariad yn yr iaith Roeg. Teimlaf ambell dro bod angen gair newydd heddiw eto i fynegu cariad Cristnogol i ddynion. Hen neges sydd yn adnod yn testyn, there must be love. Mae'r cariad hwnnw'n hen iawn erbyn hyn, a ninnau'n byw mewn byd newydd. Ond mae'r cariad hwn wedi goroesi pob hen fyd, ac mae'n sefyll ar drothwy pob byd newydd. Hon yw'r neges i'r byd newydd, ac mae byd ni yn ei newydd. Mor newydd fel y bydd rhaid a greu gwneud a benthyca geiriau newydd i ddisgrifio i'r yfeddodau. Daeth geiriau fel atom a niwclear yn eiriau cyfarwydd. Mae swm gwybodaeth wyddonol yn dyblu bob 10 mlynedd, ac mi glywais dweud bod 9 o bob 10 o'r holl wyddonwyr a fybyw erioed yn fyw heddiw. Mewn brawddeg, dyma'n hoes ni, yr oes newydd. A'r neges yr efengil yw fod rhaid gorseddu'r hen egwyddor yng nghanol yr oes newydd. Gwisgwch Gariad. Pam? Wel, mi adroddau stori wrthoch chi. Roedd crwt bach wedi cael papur a ffensil i wneud sums. A bu wrthi'n ddyfal a rhoi'r rhifau ar y papur. Daeth at ei dad a gofyn faint yw hyn. Roedd y bachgen wedi rhoi 3-0 ar y papur ac meddai ei dad wrtho, wel, dim yw hwnna. Aeth yn ôl ac ychwanegodd 3-0 arall at y ffigwr. Faint yw e nawr te, gofynodd y crwt? 6-0 oedd ei swm erbyn hyn. Wel, dim yw e o hyd, meddai dad. O, fe rwbiau nhw allan y dechrau eto, meddai'r crwt. Na, meddai'r tad. Beth yw'r ffigwr lleiaf wyt ti'n wybod?
1 medde fe. Wel, rho hwnnw o flaen y 6 0, ac fe fyddi di wedi troi y 0 yn filiwn. Ie, dim ond 1, ond y fath wahaniaeth wnaeth hwnnw i'r swm. Fe roddodd werth uchel i bopeth arall, a dyna beth mae cariad yn ei wneud. Mae'n newid colled yn ennill, mae'n gallu newid gelyn yn gyfaill, mae'n gallu newid dim yn filiwn. Gwisgwch Gariad. Mae 2 beth o leiaf wedi digwydd yn dyddiau ni. Yn y lle cyntaf, aeth y byd yn fyd bach. Drwy gyfrwng gwyddoniaeth a thechnoleg, daeth y byd yn le bach. Daeth at ar pell yn agos, diddymwyd pellterau. Teithiau awyren yn ein cario ni i unrhyw le yn y byd. Mae teleffon, radio a theledu wedi dod ar pell yn agos, do fe ath e'n fyd bach. Daeth gwyddoniaeth a thechnoleg, a'r byd yn agos ac yn fwy clos at ei gilydd. Ond nid ganddynt hwy mae'r gallu wneud y gymdeithas glos yn un gymdogol a chariadus. Mae dyn yn gallu taflu lluniau drwy'r awyr a'i dal drachefn ar dyledu, gall taflu seiniau yn yr un modd a'i dal ar y radio. Gwir sut i gyflymu tyfiant a sut i'w arafu. Mae ganddo gompiwter i wneud ei waith caled meddyliol. Treiddia i bellterau'r bydysawd ac i berfeddion y moleciwl. Ond eto, mae'n prysur wenwyno'r awyr a anadla ac yn llygru'r afonydd a'r moroedd. Mae'r newid hinsawdd yn ein peryglu i gyd. Mae'r dyfeisiadau yn caethiwo yn hytrach na ryddhau mewn sawl maes. Yn y siopau mawr mae teledu, CCTV, yn llygadrythu rhagladron. Mae'r meicroffon cudd yn gwrando pob sgwrs a'r tap recordio yn chroniclo'r cyfan a ddywedir. Roedd George Orwell wedi rhagweld Cymdeithas a Big Brother is watching you. Cymdeithas beryglus yw'r gymdeithas glos pan nad oes cariad ynddi. Pa agosaf yr ydym at ein gilydd, mwyaf yw'r tyndra a'r straen wrth gwrs. Mae hyn yn wir ar eilwyd mewn gwaith a chapel hefyd. Cydnabod hyn a wna Paul yn ei emyn fawr i gariad. Yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiad y 3 bennod ar 10. Cymdeithas agos a chlos oedd cymdeithas Eglwys Corinth, ond cymdeithas gecrys, gwerylgar oedd hi hefyd. Dwi'n gwybod y cwbl amdano chi. Mae'r rhai o bobl chlowi wedi dweud wrtho i am yr holl gecri yn eich plith chi. Troes y gymdeithas glos yn fagwrfa cweryl a chenfigen. I ni fel byd bellach yn byw mor agos at yn gilydd, fel y gwyddom wendidau a pheileddau yn gilydd. Ymffrostiwn yn ein rhinweddau tybiedig ni ar drail eraill. Fe fyddwn ni'n dadlau mae ychydig iawn sydd gyda ni fostio amdano ar hyn o bryd. Rhaid cyfaddau fod cryn dipyn mwy o gasineb nac o gariad wedi ymddangos yn dilyn newidiadau blynyddoedd diweddar yma. Gall y gymdeithas agos droi'n gymdeithas afiach. Ymffrostiwn yn ein llwyddiant personol gan genfi geni wrth lwyddiant arall. Ymchwyddwn yn ein rhinweddau, a llawen hawn wrth glywed am gwymp neu fethiant gymydog. Gwelodd Paul fod hyn yn wir am gwmni clos Eglwys Corinth a chanodd ei folawd fawr i gariad wrthynt. Cariad nid yw yn cenfi geni, nid yw lawen am angyfiawnder. Love is never glad when someone else goes wrong. It does not gloat over other men's sins. Cariad sy'n gwneud yn gymdeithas glos, yn gymdeithas iach, y mae cariad yn gymwynasgar. Mae'n iawn i anfon siec i achos da, ond nac anghofiwch letigarwch. Mae perygl i ni fod fynd y fwyd yn garol na brawdgarol. Oedd rhyw hen wraig yn dangos i hanregion nadolig i'w ffrind ac meddai, ond trwy'r post y deithon nhw i gyd. Neb wedi galw i gynnig cariad a brawdgarwch. Mae'r wladwriaeth les yn bwrw chysgod nawddogol dros holl drigolion yn gwlad a diolch am hynny. Ond aeth llawer i gredu fod hynny'n ddigon. Ond mae o hyd le i gymwynas ac i gariad. Beth arall a welsom yn digwydd yn ein dyddiau ni yw i'r bydysawd fynd yn fwy. Os ath y ddeiar yn llai, ath y bydysawd yn fwy.
Daethom yn ymwybodol o ryw eangderau syfrdanol. Dywedir wrthym fod y goleuni sydd yn llewyrchu yma nawr wedi bod yn teithio am dros 2000 o flynyddoedd. Daeth yr ymwybod hwn o eangderau mawrion i ni, ac mae'n parlysu meddwl dyn, ac mae'n rheswm bach meidrol yn cael ei daflu o dde ar ei echel, a pharodd hyn fod pobl yn colli gafael ar Dduw. Roedd Hedd Wyn yn dweud ar ddechrau'r ganrif diwetha fod Duw ar drai ar orwel pell, erbyn hyn, cyhoeddir fod Duw wedi marw. Pan daeth un o astronauts yr America i'w dre enedigol wedi ddodeithio amgylch y lleiad, croesawyd fel Duw ganddynt, torfeidd yn ei ddilyn. Bu raid iddo ddianc i'w di, ond dringodd y dyrfa dros y mur at ffenestri'r tŷ i gael golwg arno. Wedi bawb glirio, dywedodd i'w wraig, rwy'n ddigon bodlon iddyn nhw dan rydeddu di, ond maen nhw wedi sathru a thorri pob blodyn sydd yn yr ardd. Yna welon oer y byd newydd, sathrwyd llawer o'r blodau, wrth i bobl addoli diwiau newydd. Daeth yr awelon seciwlar hwn ar gaeaf. Gaeaf, pryd y cyhoeddir fod Duw wedi marw. Yng nghanol darngafyddiadau a gweithgareddau y byd modern, mae llawer un wedi colli'r Crist. Ie, yng nghanol damcaniaethau diwynyddol, mae sawl pererin wedi colli Crist. Os ydych am ei ail ddarganfod, yr unig fan y cawn ef yw ar ei ffordd ef ei hunan, ffordd gwasanaethu, ffordd cariad. Dyna lle roedd e, a dyna lle mae e o hyd. Yn y cwpanau dŵr oer, yn y llaw sy'n tywallt olew i'r clwyfau. Nid ar lwybr fy hawl i fy iawnderau i, nid yw Crist yno. Mae un o'n beirdd yn sôn am ein harglwydd yn plygu'n isel iawn. Mae fi yn athro ac yn arglwydd a olchais eich traed chwi. Chi'n cofio? Tybiais ac efe yn gwybod iddo ddod i lawr o'r nef, y gorchmynnau yw ddisgyblion blygu a'i addoli ef, ond fe'i cefais ar ei luniau yn golchi ei traed. Llwybr cariad, llwybr plygu. Dyna lwybr buddigoliaeth. Crefydd yr ail filltir. Dyna oedd hoff deitl un ar grefydd Gristnogol. Yr ail filltir sy'n arddangos cariad. Yn y gymdeithas glos, yn eangderau'r byddysawd, mae'n rhaid wrth gariad. Roedd gweinidog gyda'r annibynwyr yn byw mewn pentref lle roedd gŵr cas iawn yn byw. Dyn garw, di gapel a di grefydd. Achos blinder y gweinidog oedd na wnae'r gŵr ddim ond ei wawdio a'i fychanu. Un dydd daeth newyddion trist, fod merch y gŵr hwnnw wedi ei lladd mewn damwain ac fe glywodd y gweinidog. Ei ymateb cyntaf oedd, ni fydd y gŵr yn eisiau gweld i, nid yw crefydd yn ddim iddo. Aeth i weli y noson honno, ond ni chysgodd. Yn fore tranoeth aeth i dir dyn, a chiro'r drws. Y dyn ei hunan ddaeth i'r drws ac meddai, roeddwn yn siŵr y byddech yn dod. Ie, nid 2 oedd yn y drws y funud honno, ond 3. A chlywais y trydydd yn dweud, yn gymaint e wneithir un o'r ai hyn, fy mrodyr lleiaf, i mi y gwneithwch. Ie, there must be love, to bind all together and to complete the whole. Peth prin iawn i mi yw cloi yn yr iaith fain, ond am unwaith dyna dwi am wneud, gyda geiriau sy'n crynhoi'r hyn ydw i wedi ceisio i ddweud. No one could tell me what my soul might be. I searched for God, but God eluded me. I sought my brother man and found all 3, my soul, my God, and all eternity. Mwyn ei enw. Amen. Orffennwn ni fel arfer gyda gweddi. Ein tad ydyn ni'n diolch i ti am dy gariad. Ni wedi darllen fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Wyt ti'n Dduw sy'n caru ti hwnt i eiriau. Wyt ti wedi dangos dy gariad tuag ato ni wrth anfon dy fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Ein gweddi heddiw yw y bydd y cariad yma yn dod yn real yn ein bywydau ni. Mae dy gariad i yn gariad gweithredol. Cariad sy'n rhoi bywyd, a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Helpa ni fel dy bobl i rannu'r cariad yma gyda'r eraill. Nertha ni yn tad i garu'n gilydd. Roedd hineb ac amynedd i ni wrth ddelio gyda phobl eraill. Rho gydymdeimlad yn ein calonau ni, ac awydd i fod yn gymwynasgar.
Rwy ti wedi rhoi'r cyfan i ni wrth aberth dy unig fab ar y groes. Felly agorau'n meddyliau'n calonau, fel ein bod ninnau'n gallu profi ar rhannu'r cariad yma. Molwn di am fod y gariad yn ddigyfnewid. Dyw y cariad nad yw'n oeri. Dyna dwi ti. Wrth i ni edrych ar y groes, gallwn ddweud drachefn gyda'r amynydd. Fel fflamau angerddol o dan yw cariad fan wylid o hyd. Yn enw'r unan carodd. Amen. Wel, wythnos nesaf mi fydd y gwasanaeth diolchgarwch i'r 2 eglwys am 7:15 y bore lan yn eglwys Bethesda y Tymbl.